Yan o. Bakit po yan? Yan o. Malalim po yan. Oh, hanggang sa pinakang baba. Ayaw no. Yan. Yan yung hinuhukay namin. Yung bakit na yan. Malalim sobra. Yan o. Yan o. Yan. Tatanggalin na natin to. Yan. Naabot na natin yung pinakailalim. Kaya tatanggalin natin ngayon. Yan o. Napakalalim po niyan. Meron pa ditong isa kaya hukayin din natin maya maya. Ayan po. Bakit po yan?